Shawiye, O Cassetia software, you're very careful. Ebia, so for Nebia not to semi. On no mill, on carry. But Obofour could show you no so or tasso. And do me no crack change, said will be in one. One asher for me, ma obibia aquaba, and about 2 GH, Muniaba Messical, and I made the trendy news see Ebremo, Ghana, Muadani, Dana, Chese, at the full fro ababe piemo, I saw 14 dano. Na chese obinso asaba be Kenya biem ye Ghana inwane hu se asofo din be sorry ye pa na chese omoni e bi omo ye no ye ka ho asem kan ye ma esi na emu e na foforo nso asabe pie mu Reverend Obofour ne baba ku bi a chese we fi ne nase ani din di owusu abaye enso de ne nsem kotuja ewo Tender TV chese emra na interview bi so ewo one nana agrada entem na nsem ni bia wo kan ye ene se in sorry aba na nsen ni de na games wom chese businesses bi ehya na sansem yi enchemu bebre ewo mi twa me ho aba na ne de nchemu no ahyehye so mu famani endi echi me de Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren won me nka mo ni ehwe too much G8 mu ye too much na me so me ye amo fire too much GH. We are shout out to your fans and everybody who is watching too much GH. Obibia akwaba biem ena nsem ma ekoso fa asofo hu ewo manga ne mu achese ne abepie mu chese latest enso abepie mu se Reverend Obofour ba bia we free ne na se chese onnam ganti interview na ne interview nsem ewo mu ti no mato me se afre Prophet Bernard Asiam se ombeka ye ho na ne church nsem na oda asafo a ne din the Holy Ghost Fire and Prayer Ministry fa we ni edi echi Mama akwaba prophet. Me use so baba. Na prophet. Omote san eni ebusia ne nso. Adum ne musere ni mu na ye ho odin se twere kronkron. Ye da erade ase na. Waba me fidie so de mani ajepa na prophet. Ensem ya ekoso yi. Ne wa ye osofo e gidi se obe wo nim die bebre. Odwe mo sen. Baba me da ase ma me nche abatifo. Omo hwem viewers and mo subscribers nyaminti na ni nchire omo asofo adwuma ne de bi mo afa ne se business omo yewu adum ne musra ne sa se de ni abra ma amanfo ye gine mu amanfo a ye di mu adada ye bompa ye 24/7 ye nam de bi mo de antisa na de tie ne se ye wo asofo akohwifo ho What you say? You are so far kushifua. One moment you say, Yam Pimoma. Yen ma and now I saw it there. Now, I quite say, Tom Beco, Jenny, and Troa, poor ne, Kelly Willie, and Nassif war. About what you say. South so for winning a games. So what you say? But I be a almost person achieve. People try to them can say and as see a baby and I'm sure kwa bibi ti se unisika wo de wa asem omobo ena nsu obi apa so de air condition ene no te ma mpo obi apa asore dan ya utimu ye de kura ye nte wa bonten asore dan ye twi soloku exclusive one me pa try to say ye ka soloku akuma se for the ka soloku ye bo dance live band gina wa asore live band no senye gospel live band we are seeing live band inside the church etia hono purely business and games ye ka say games are we anyway boyfriend we anyway kanchi money about what you say o ya boss ya preach abortion ho o ya mansama ya preach mansam but what you na say ebia uwiade a
yemprichi kronobo so what you say aha enti abrantie asema wo ka se nansi asori ye no ana se jumedi a ekoso wasafo bebre mu no eye business no ana ye game na yampa eye purely business unsa okay kan Jeremiah 48 verse matena o se enome nka de oye onyankopon adwuma biara na enome enka de osanka na fumuba every modehwie guom akwai sa oye sofo na ne ma ne deda oye church member na o guru ma na topre wa sore dem na akire wo sanso ya abortion but what you say nyame chi but o se enome nka o eno so uye funti ense nyankopon aduma edan ya bedem ka bedem sika benyanti hwe yie na wanse me nyankopon aduma me awrade bi na mishira me na me mo nipa di nya buburo me mo nipa frishu me na so di ni sima pomate na bia ti se awrade nshira wa ushira ho a nipa ni me nshira na prophet we share abrantie owusu abayi ensem a wo ka no ne kasemu no chese oni opambo wa hye na se pen osofo pen wa hye na se pen na Reverend Obofour nso wa hye na se pen na ni ye mu na ne kasa no wo hwa o kasa free experience mu se nya Ghana fo ni bi kana na no kure o kasa free experience unse sesia no ye nuanu masofo akohwifo ni bi wo mo de nyame fia da ne yi ba bi a ye extort sika every church member so but nyame asem pa ne de obedi sika be bibia 3 hours nyame asem no preach 20 minutes enu sinti ne kwa asoro enti asoro dem na oti anase oti disco sa bia wa oti no asoro nyame fie anase oti club house osofo wi akwa konum gilisi ni bie ede ne nsa akwhye ma ya so an office o ya asoro Obaba, unso wabonyenye abompusa. Mi woni amenka for me. Me asoko ni bia finga mani bi. Amoma twa picture kra be kire me. Eya na sometimes ye hu a eya abofo ye fe. Enti abrantie your kasa out of experience. Sa. Unsa. Den ma hu so kasa out of experience. Yo mu ne sa unsa oni sofo bi sanya. E was o de picture bi ana so picture bi fi sa sofo no. Said the shop for the Shubantiano, or Cotton 1 Noma. Ezekiel 16, 43 to 44. Or see a bebu home quase, a bebu home quana, see a car, a baby said a baby at also said, said the Yati and San and Batie. Or Cotton 1 Noma. So what I say, may find the Holy Ghost and 5 prayer ministry see. Yamia sem everywhere, I am Bible. Me pass what I say. Empire ye di ho ene nyame asem tiro do enti wo no nyame asem akira wo se nyame asem de ka tiro eye kronkron abrabo ompae na obone radio enti nkwasiafo mpae bo enti se nya wo ka no abofre bi free wo na ase e bi adachi bi na so be ye ne ye bi na ye ikuo ne ye ne de to ho a se esa na ese kona na sa na wo se kono me fan so waka mi o osofo bi ji me ba bi prophetess bi ani atiti na ma urade oji no man be yi pokwasie ya urade ma bi atiti akona yi empire konche mi ko be bia na me ba ni di mechi na sofo bi da no na me ba ni kuta ba yi yo na ko ba se okra ba yi na so mo de ne tag wa me because de yo aba wona da bi o free me hono me nyane kasa kire bebre so atiase ti ofiri mi wono ne sofo pani ni freme se me ba bia ba be di no na me so me dey mini problem erade se entity Holy Ghost and fire prayer no so do be ye adwuma odo be ye oje bebre na nkode ya me dey mini problem wa na me penasem na obo asawo sebe obo asawo ne Kristo ma ko hwe no ene ye di nyame asem ma no titi no Trinity should be permanent. Nancy be bia sign you be bia. I've been tia and some banning a baby. Your prophet says, send I will see Canada, not say,
emba na ye denya fahia ebi wo what suba no timi fa free baby a e ma ne be tag wa na wa tag en ye meka se okoto nwa no ma enjina me gina susumpie no se musumpie no se Holy Ghost and fire prayer music say enyame asem ne mpaibo enjo papa no me di mpaye me we mpaye owura me ho kra you send the act of prayer Obofour ne enete enti yesu ne ban no wo ye de ye di bebegura eye mpaye kronkron ye eni da wo nyame asem enti saa de ne ye ti Holy Ghost and fire prayer music enjo kopa wo fo be fra mu a na efiri prophet na prophet wo share abrante ne ya o yese no si kasa asofudie yesua because the kasa mu no apart from business and someone wo kan ye no apart kire say osua oba osofo ase ena nka ye empaibo nko a ana preaching nko a nka sa no be fa no ba akoba say aye business no na that means abrante ye nye calling esuade bia wo so sofo bi ye ni ye bia na sike bia wanya nti no e ma nko hye de na se bia me pese me yes sa sofo no na sofo di yesua ba paka ye nsua unse ene asofo de bibili ya kuhwifo asofo de bibili ya kuhwifo ene clerical ni boy ko mu sei ade etechi no clerical ade etechi unse nyame ne yina asofo Kristo onu yina difo me ba to atiase o peke from obusuam se bra be di mi sofo me saw se menye we na me rade me dua o ma be nwam me ba to atiase na se enti se ukọ peke another act ka se me di sofo bi echa ye wo ebi mu a o mu di asofo o mu nya asofo but because of what this of penny chinche for asofo impartation but also prophet say what mean impartation from asofo because Elisha nya impartation there you Elisha na o woni ba bia oye na afu because awo mark na Kristo asel se ne sofo a de Obofour side unse na Elijah ekuta the mantle emu odu ent otwa mu no ano to ni mushogu la Elisha so se so le besie nko nyame aduma because of na Kristo nso ano e wo Elisha so ni nti onti o memo na asofo bebere e fa manfo yire mu asore de eno de se akoso da ye wo obi o ba Kristo mark ni da ne mu asore da but akase obesia obi ekuta sa tumi no ye friend tumi die na obe rest upon that person me ba go ati ade na se obe home ne home egu ne ba no so no so ba be ti so no ena won se nenso no asofo bebere na greedy se woman impartation na o start e be ye wonders ne be powerful se de o ti na fe wa rebel against you one your ministry nim ena nyame asofo no se nhia asofo die ena me ne boys bebere ko asofo die school ko Bible college at 3 months 2 months ya wo so ye sofo eni fa sofo Majina tie me preach wo ka mu sa 3 years ma yam Bible park so sa 4 years ma bom pa sa 10 years ti bu sa ho ye ba aside the prophetic word wo ba evangelism untimi ntake Holy Ghost fire omunim answer the start ya so den church ni be gu ama onya papa no fa ba na ko fi na ho ti fa bo mo mpai ti enti esuni ba ya te won e na be peke e na ho se sia na so for bibia ko ese buame na yenni wo mo ye business tonton adwon wo ni kele wo le ne frato oye no wo mo ye sa anwoma we banka nya me fie de Bible si me fie e be ye mpai bo fie e ne ba bi e ton ade prophet na senya wusi kan no wo ba che so bi eni wa oni calling a obetime di osofo bi echi enya impartation impartation die meka se e wo ho my impart nkofo bebiri me gina no me ye adwuma o me gina ye adwuma wo difference answer na be impart obi no ye gina quotation se ba ko 19
what the nipa be to sun pie so from A to Z 19 kote would be to so kwawe nipa no sun ne ban ne spiritual realm on them or so hu ni nyina ebushio dem because obi da ebushio mo kwa nipa dey na ebushio ebi ana ba ye tag bi body ti ho ya ma ke ne faade wo du tumi kwa akoyi no e wo so bi sa realm wo nyina hu nipa no ba bi o gina ansa na ba impact no edi wo shuni ban nyame asama na sofo na difo na samba kafo e na kyerɛkyerɛfo enti asofodie no ye nkɔ Bible school ye nwan mu kyɛ mu kyɛ ye nkɔ Bible school e nya kwa akosua e difu nyuma no o nkɔ Bible school nya ka kɔ ball clarify yakɔ ropu bibi ye de kyɛ kakraka bia so sɛ difo ma na ka kyerɛ o enipa ni na o ti wanim guase Kristo nim so ye difo e na fa no mo pem nkɔfo ma wo hotel no Prophet, nothing nyame say ye busa bibia wɔ ne dim no a ɔyɛ no kwarefo se ɔbɛyɛ de amaye eti so nipa ne kondo ɔsi those who test their hand eti nipa ne kondo say obedi sɔfo no me gidi say ankotu anamokɔ bebi a kyɛ sɛ ye de nyame asɛm bɛtete no mana bɛyɛ sɔfo akabɔ ne nimo tie eli mano me papa yɛ sɔfo ɛne mɛkɔ akɔsa sɔfo tadeɛ break and loose fire demons ye omodan Bible see ye buwo demons na ye Bible see omo buwo mo ba wom e mo do omo ho adeja e na tumrika the first say asofudie na eda ho na nyame na yi na asofukuo the lawifo nyame na peke na difo peke na semba kafo enti won peke wa ye tumrika e nkonko fama ntene say me pese me di support me ko Bible school emra me ba mo anopa tututu beses woni fu ba bi a otie ye interview onu kwa from US o oni me kasa ya be 3 months anopa ya no be odu ya no ba me nchen straight from airport me say ma dey o so un church dey different ti pese bi sia wan no chire me bibi ampa o be busa say Therefore, me kwa suri bi o muso be prophetess. E wo muso be prophetess aka kire me. O therefore bi a so be diska no aka kire so han. Say oh bon snow there eta ho. But han so enti sa. Oh okay. Me bia mo nya cha o hwe me din se da. Me nsia enkofo mo ti se wo da. Ba de sam pia jime de da wo. Am se nya me adwuma enti sa. Kwasia fobi na ba be fira adwuma nim ama Kristo ni mu guias but entesa prophet that's prophet one say a brand ne kasemu no aye say asofo nketua na o maba no chese o mu free one place o mu kosofo we wo because of usha ase ne kasemu sika ni brain instead of ebia anointing no be tap into it no it was the Bible mo be see Gehazi ne Elisha ete ma Gehazi ntimi edu baby e se wodru na sa ne ye no asofo nketua no mo tu sa na mo no ya de papa obaka ya breo ne kasemu no so kaka on say it's like sika wo say sika business e koso ne ade so no onye bi won pocket nanka asofo kitwa da Bible say me mania ni o ma no so me bre na ni o bre no wasenso no bi peja no na nka nya no na nka ese asofo kitwa yi omode nanti sin say sika bi a che say mo mutimi tina fa ama me ra ho ene o me ba ya na me kana asem na asem ana wo kan na ye mpaibo park so ho ye start ye ni nipa 100 ye buy ya be do 350 prayers kekewo enya asori o prayers na ba ne bompaya ye ya asori wiya na nyame honhom de na asema ba so me ba hwe me bayi ma me de o tete no hani ma me ye ponwa ebu etimi nya 200 Ghana me ba no me ma no 60 Ghana ye du fia me to aduana ma na di ti o ofri me nche na okofia me ma no lorry for 10 cedi enti sika 200 me wie na aka 90 Ghana ono nko ha ana me de me yiri tie tena ase a kire no se Kristo se me ntete ne ba no me ma ne ba no ha no se be obetima yusu
Timmy ya through baby afena kwala eku wayward. Oh papa ye be prayers and unti brantem me kwa program obinti be hold me chi na chire members non fa o da me kwa ya ade baby o na sofo ewia no se sikeni bra abemu sikeni bre ena unse se bofa bibi mu panya yeni mo hia yeni ma ho chire yeni mu se de tie me de Charlotte ejina aka mu preach sa 3 years chale what 3 years yet ya horo kura gu me so obi tie pure ta no hwie gu me so sei obi bo ma so mo ka mu nyina ni nyina ya mbaba sa ye bo ma so mo ka mu anti weni so na me preach alcoholism and smoking say ni pot say me nchen say o bia me so ma hwe nadim me gina ka na me preach be bam obia me ka me e se nyame asofo no si egina ye na so ye nyame adwuma no I tell you ba kokun no beko ayibo nsamje ba esai ye selfish reasons and your interest fu bia ye pe en ko so for the na so members no e si the members no na so o gan so fu bia o gan no contract chemu a o ntie atche ni o nwura mu nkoyi no se o tie ya no be gina no o de ayi ya bobo prophet ya mrene ya be ya di ensemo ba ya wieye no wo hwe abrantie ya in person chere say wama oyo sofo junior chere so yo sofo no pray also asofudie na wo di asofo nam to the states or di asofo be pm wo na glad attender TV so no na sa abrantie unse me yo difo no me wo kwan ya me de test on ena yo kwan ya do fa so me meka se first wo yo ni brefo ena obi na man hint what you say obi na man hint say aha hoye me ba to just ena asofo ni bi wa no mu ya adwuma wo be soe wo be kantam wo sa o say before cross of me be ji watu mu no agi se wa say baby a wo free no nsem ka cross no enim ni wo mu na agi se wa kan en ka so fudi ensu di oba papa ntisa enu su free himfa ena me ko boa so fo bi agi se me kantam me no ka se me ma me no twa mu fi wo mo twa me for another program bi e pese ye enu sika se free himfa ho fa ma adwuma atu wa cha adwuma we no mo su free himfa prophet ye many continue say me question ikusa sa brantie no yes or dey asofo ho nsem akotena tender TV oni mu say ne wo interview no okonfoba unse me da wanu asi program be wiye wo bibi ti se sofo de nyame nsa de da no so a wo bo watia no a kiriso de oye wo honhom ene honamu obetima domu to the last one se enye ono na frɛ no na nyame na afrɛ no tiodu a me ba to ate na se esa so yo nyankopɔn hu tie ni no nyankopɔn bɔfu nti no wo kaseti a ye wa sotwe a bambo anase abɔfu ɔbɔ no ho ban nyame bɛ hyɛ mo de abrɛ wo nipa enye sofo no kra na be kasa ba okay ɛna ye wa sofo ni bo obi ti sɛ me wo yɛ bibi a me nkasa wo esemi wo mimu na me dunu altar ho na me de Kristo na me bunu nkoto de na me sua gina yi me nka masemo me nka me ba de beba wa chire no udi na sim ni ka ne beba enti de nyame afre na nyame nso ano okuta de Roma e wo no so a oye nyame sofo kan ye nka sentia no wa hwe a to the state so ne akonfo na Moses ene ne nko anu wo nam obi ka sentia Moses Erade de twere to no so no so be kan say erade san from ba so de no so be kan say me me kan say onipa bi ba da bua wa ye hwe nipa no su ne ban okay wo be bo nipa no mpai ene be kwa erade no hu ansa kwana ene ti o we enkoma asofo mpedifo na na ekomo mu nyina general asofo nketo ana ba se obi ba se me emra mo ye binje won se na ko obi ba osofo bi okọ ba bi a okodware enua ne ebo se difo
na ohwe ye interview hu se odifo ye mfa ne mfa santiti ni ento be so be se ya se ne tete no sadi pa me bo no mpa bi hu he me ye dan jini tu but ebia ya no fo ni bi o mo self situation je be to out me no business say game mu so dey game. Yo, me that was the prophet. Nowadays, o final words, ma so phone ketwani, so phone penifo bi aje say businesses ne nyom bi koso wo o muntem ana so masafuni. Ye tie ne say my advice eye smape. Nyame fie ye ndiga wo. Odifo, sofo, apostle, evangelist ye nton ade wo nyame fie fa tu tirim yi. Ura fi de Kristo koya wo mra no modiga wa sori dem o se bi fie ye mpaibo bia eye masem nkuto ne te ho ene mpaibo na ade ne ye de nyame fie ayi ene wo be kona sofo te ayi anwa mo te dade se ho ete ayi jollof ho ene ye de sika bo ayi dade se mu kwan ene ye noa ayi empan ni mu nam ne nipa ko na nyi fie ko we nam hwa ho yi na benya bayi shia nyansa efie o ye nton bibi ye bompai ne nyame asem ene de te ho mesira wo nso okaseti asofo pani we ho yi hwa ho yi o kaseti asofo pani ye very careful ebia sofo ne bia not se me on no me on carry but obekwa ko hwegu nyame so altar so enumi ni kwa chen se bo bi na nwaka ana sofo pani nso mesira wo ba fomwa hunu se de ono ba be nante ye ni nante mo bedwam kro no tunifo chira no se wo ye nya ne sa no nso ntimi nyina ne nanso ba bia wadunu awurade nso fa ne nu ho hwe ba bia sambo ye fa ne free ni ba bia awurade de sambo fa elinsam no de ni kodui eye ni monyam se kese de ma Yehova ti mesira mo Holy Ghost and Fire Prayer Ministry die eye odima ye bom pai di buamo esumbi amanie bi atiti bi ohaw bi oyene bi mentiase menyintum freye ye di nyame enwusram atiemu yankoto manuato eyo etie for we dey wasumu a discussion course mi didi say when ya wo chefa wo na wadwenkyere so wo behia amaye papa eti adwenkyere bi a wo bia na wo dey akoto ye comment section wo amaye fefefe na afen so we obi a won subscribe ya be yes or be subscribe because that trending news the discussion mu onwa na ye de ebe brem na ye de be so mo na mu ni aba mesika ne dem di dwumedie ebrem aha na mebe ma ye kwan ne de mu aba be si that's ne ye be san ehia bi bye bye. Too much GH. Me did say Japan. A break and Besame TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody de bia. Me da love you.